السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati, bahkan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, laoni mai pada pangolosi asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappinyameng simatanami. Simata napatabbollo-bolloki ri lalenna atuo-tuongetta iye. Sehingga pada engka mosiki hadir ri lalenna onroang mabbarakkae, rigau pada purasiki passilennereng ritu seddi pakkasiwiang battoata. Iyanaritu sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Bahkan kita akan menunggu salat Isya sambil mendengarkan tausiah atau ceramah pada pengajian malam ini. Tentu fadilah yang sangat besar ri tujunna deceng engkae ripapole ritu iye wennie, insyaallah. Makkutoparo memang simata tanrilupai ritu massalawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi suri teladan terbaik atau uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sidang jamaah maghrib rahimakumullah. Tadi siang kita sudah memasuki tanggal 2 Jumadil Akhir 1445 Hijriah. Bertepatan dengan tanggal 15 Desember 2023. Saya kira waktu itu sangat penting untuk kita tahu sebagai kontrol hidup dan juga akan menjadi kontrol diri. Ya. Bahwa waktu itu senantiasa berjalan, setiap ada awal, pasti juga ada akhirnya. Narekko cappu iye ulengnge, itamaisiwi uleng, tahun barue dengan bulan baru, bulan 1. Tidak dirasa lagi nanti perputaran waktu itu berjalan, habis lagi 1 tahun. Tidak ada yang mampu menghentikan lajunya waktu itu. Ya. Ipakkeguna iyarega de, ye wettue de napaja tuli jokka. Sehingga dalam perkataan Arab itu dikatakan, "Al-waktu kas-saif." Iyaro wettue pada ritu peddangnge. "Iza lam taqta, ya, qata'ak." Narekko iyaro peddangnge de naipakei, de naipake mawetta, majeppu idi nawetta. Ya. Dan setiap berakhirnya 1 tahun itu, maka umur kita juga semakin tua. Ya. Ini tattamba iyaro umuru'ta. Sementara waktu itu, umur itu semakin bertambah, maka kita akan semakin dikembalikan pada awal penciptaan kita. Jadi, pine maccoa iyaro umuru'e, pine meloki napalesu Puang Allah Ta'ala, meloki naparewe Puang Allah Ta'ala ri bunga ancajingetta. Pada toha engkae narampe Puang Allah Ta'ala ri surat Yasin ayat yang ke-69. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Siapa saja yang ditambahkan umurnya, ya, nunakkishu fil khalq, dia akan dikembalikan pada awal kejadiannya. Ya, ipalesui ri bunga ancajingenna. Makkeda iyaro ri bunga jajitta, iyanaritu seddiki ritu makhluk, ya, iya makae lemah. Anak loloe maka lemah. Tidak bisa mengurus diri sendiri. Ya. Makkutoniro narekko pine macoaki, akan berangsur-angsur itu kita akan mengalami pelemahan fisik. Ya, pine tappureng iyaro awatangetta. Ya, beda kalau masa-masa pertumbuhan. Ya, makkeda pine mawatakki. Ya. Umur-umur, ya, 20-an, 25, 30, 35. Iya, kuniro monro puncak-puncakna iyaro tenagae, awatangengnge. Narekko naliwenni ero, mappamula dirasakan, magi ji umadodonna. Berarti itu dikembalikan pada awal kejadiannya dari lemah. Ya. Apalagi kalau awal kejadian kita itu dari tidak ada menjadi ada. Puraki de mana gaga ri lino ye. Kita lahir. Dan pada saatnya nanti kita pun akan kembali pada ketiadaan kita. Di ko lisuki ri bunga ancajingetta, pura deki gaga, naluru jajiki ri lebona ye lino, nadapi wettunna matu cappuni jatata monro ri lino, akan dikembalikan pada awal kejadian dari tidak ada kembali. Ripancajiwi rupa tauwe pole ri tanae, naluru pemeng narekko mateni, ipalesui pemeng lao ri tanae. Jadi kita semua akan kembali lagi ke asal kejadian kita dari tanah, kemudian akan dikembalikan ke tanah. Tapi dena lisu bawang ri tanah itu narekko mateki. Makkeda ancuruni ro matu mancaji tanah. Setelah kita meninggal, akan ada kehidupan selanjutnya. Nah, ini kita masuk pada rukun iman. Ya, rukun sengnge teppe. Ya. Ada alam gaib, ada alam akhirat. Ya, maneng ro pada melo yang ujui ro. Kita memang dikembalikan ke tanah, apa ilemmeki. Tapi sitong-tongenna, nappai ipammulai ritu atuo-tuongeng assalinna ri munri mateta dalam kehidupan di dunia ini. Ya, baru dimulai kehidupan yang sebenarnya setelah kita meninggal dunia. Dan negeri Arab, negeri akhirat itu bukan istilahnya orang negeri Konoha. Hanya diterka-terka dalam cerita fiksi. Ya. Atau Wakanda. Ya, tempat, ya, samaran, bukan diada-adakan. Negeri akhirat bukan sesuatu yang diterka-terka, bukan sesuatu yang samar-samar. Anu manessa, anu nyata. Siapa yang sangat membenarkan pernyataan bahwa alam kubur itu ada, alam akhirat itu ada, alam penimbangan amal, alam hisab itu ada. Yang paling membenarkan kata-kata itu adalah orang yang sudah berada di dalam liang lahat. Jadi, degaga tu tau kaminang pattuongeng itu werekkada ibacae narekko italkingi tau pura ilemme, sangadinna ritu tau engkae yawana kiburu'e. Ya. Alhamdulillah, malam ini kita sebenarnya sama-sama menuntut ilmu. Ya, sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, ya, kita sama-sama menuntut ilmu. Dan itu adalah perintah agama. Ya. Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin. Na iya attuntu paddissengengnge waje ritu ri tungke-tungke umma selleng. Ya, bahkan ada perintah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntui paddissengengnge mappammula ri tojangemmu, gangka ri lalenna calori'na kuburu'mu. Ya, makanya ketika kita di Ayun, ya, nakkelongekki ro tomatoatta. Kalau dulu, imakkokkoe nangngajingekki, insya Allah. Ya, apa rata-rata tomatoatta, tomatoae makkokkoe, megani apala'na. Megani apala akoranna. Ya, poko de namega, iyanaro cedde ipakkuli-kuli, ditutu nacappu. Ya, dimengajikan. Ya, menurut ilmu. Sedangkan aja na to makkada jaji tu ananae naiparengkalinga baca Quran nanengkalinga. Sedangkan okko mupi ri lalenna parimmananna indo'na, itu sudah dibacakan ayat Al-Quran. Ya, misalnya, makkedaiki, "Orane matu anakku, iye, ibacangengi suratu Yusuf." Ya, bara magara-garatai. Pada garata'na Nabi Yusuf. Ya, kalau kita mengatakan, anak saya ini perempuan, dibacakan suratu Maryam. Bagaimana menentukan bahwa anak yang ada di dalam kandungan ini laki-laki perempuan? Biasa nisseng bapakna. Makkeda, "Oroane, niatku oroane." Setelah dipastikan dengan alat, ya, USG, engka tongeng tanra-tanranna oroane. Kenapa dia bisa yakin? Karena memang kerjasamanya dengan pasangan. Makkeda, "Iya matu anakta, anak bunga, oroane ya. Iya monri, makkunrai si." Jangan sampai ada pasangan suami istri beda konsep. Kadai bapakna, "Oroane matu anak pamulatta." Ternyata doanya istrinya, dia mau anak pertamanya anak perempuan. Allah Maha Adil, jaji anakna, oroane kisinna, tapi masinana makkunrai. Perbatasan. Ya, makkunrane. Ya. Wallahu a'lam, karena memang dalam bahasan fikih itu ada memang jenis kelamin di antara laki-laki dan perempuan, namanya al-khunsa. Ada bagian tersendirinya kalau pembagian harta warisan. Ya, jadi alatnya itu alat laki-laki, tapi psikologinya perempuan. Nah, iyanatu namaderri engka oroane rita, tapi mana engka massedo. Ya. Kalau ini dibiarkan dan masih butuh dibina, dibina. Jangan dibinasakan. Ya, dibina. Karena naluri itu kalau narekko iturusi ero nalurinna, ya, maka akan mengarah pada penyerupaan suatu golongan yang dilaknat oleh Allah di dalam agama. Ya. Ya. Yaitu pelaku-pelaku homoseksual. Ya. Jadi saya kira konsep membangun rumah tangga itu harus kerjasama dua belah pihak. Ibu, ayah dan ibu. Ya. Saya mau kembali ini, tuntutlah ilmu dari Buayan sampai ke Liang Lahat. Ya. Jadi saya biasa bercanda, Bapak Ibu, kalau ada anak-anak dikandung, ya, salah satu vitamin yang tidak ada dalam ilmu kedokteran bisa disarankan untuk dilakukan, yaitu vitamin Q. Degaga ku dottoroe. Bacakan Quran. Ya. Q, ya. Vitamin Q. Itu luar biasa. Ya, iya mi ko riolo makkeda yakkelongemmi, ya, atinrono. Hah? Atinrono, suroni matinro anakna. Atau napabbettaui, jago matinro. Nanre ko batito. Nanre ko parakang. Jadi diajari dari ayunannya. Itu perintah yang luar biasa. Jadi memang anak-anak itu bahkan dalam agama kita, ya, sebelum lahir anak itu sudah dididik. Qabla, addibu auladakum qabla wiladah. Ajarilah anakmu, didiklah sebelum dia lahir. Ya, jadi sejak ayunan kita diperintahkan untuk menuntut ilmu. Sampai ke liang lahat, inilah. Ke liang lahat sudah dikubur, wah, ibacang si talekking. Dan ulama kita, ulama mazhab, ya, membenarkan adanya itu talqin. Ya, meskipun, ya, ada juga yang memang anti talqin. Ya, kita saling menghargailah. Yang mau mentalkin keluarganya, silahkan. Jangan seakan-akan itu tidak ada, padahal riwayatnya ada. Nah, ini perjuangan kita, bagaimana dua pendapat ini, kalau memang sama-sama berdasar, jangan ada yang ditiadakan. Tapi marilah saling mengerti untuk jalan kedua-duanya. Yang tidak mentalkin, boleh. Karena memang itu, ya, tidak menjadi wajib. Yang mentalkin silahkan. Apa lafaz dari talqin itu? Salah satu lafaz yang biasa saya baca dalam beberapa riwayat itu, ya, makkedaiki, ya. Ya amatallah, ko makkunrai. Itu peniasanna. Binta. Atau makkedaiki, ya ibnallah. Ya. Binti, tappa to yasenna. Uzkuril ahdal ladzi kharajta. Ya. Jadi, rimunri purana ilemmo, ipagguru si tau makkeda, ingngerangi jancimmu ri wettu melomu ipessu ri lebo'na iye lino. Uzkuril ahdal ladzi kharajta. Ya. Ila darid dunya. Ya. Iyaro ya, ipagguru bahwa kita itu lahir di dunia itu tidak lahir begitu saja. Tapi itu ternyata perjanjian kita kepada Allah untuk menjadi hambanya yang menyembah kepadanya. Ya, wa hiya syahadatu an la ilaha illallah. Suroki mappesabbi degaga puang risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Wa annal mauta haqqun, wa annal qabra haqqun, wa anna na'imahu haqqun, wa anna azabahu haqqun. Ya, sesungguhnya kematian itu benar adanya. Maka de to matewe, nawalami ni hai. Ya, kuburan itu nyata adanya. Nah, engkani lalenna ki kuburan. Ada kenikmatan, nyata adanya di kuburan. Ada azab, nyata juga ada azabnya. Wa anna syafa'ata Sayyidina Muhammad, wa anna su'ala Munkari wa Nakir, wa annal jannata haq, wa annan nara haq. Surga neraka itu hak, benar adanya. Bukan rekaan-rekaan, bukan perkiraan, tapi ini yang harus diimani. Dena nawedding iyaro ragu-ragu ki ri lalenna iyaro pemikiratta. Engkangenna yasengnge akhirat, engka suruga, engka ranaka. Bahkan wa anna liqa Allahi ta'ala li ahlil haq haqqun. Pertemuan dengan Allah bagi orang yang betul-betul baik amalnya, yang bertakwa, itu benar adanya. Siapa yang paling membenarkan adalah orang yang ada di dalam liang lahat itu. Jadi, itu tuntutlah ilmu dari buayan, dari ayunan sampai ke liang lahat. Maka dia ande gurutta Kali Belawa, yero baca-baca talkinge mengandung makna doa penguat, ya, penguat pendirian umat Islam yang meninggal pada saat itu. Pappakesse ri tujunna pappebalinna to matewe iyaro wettue. Apa ipoda makkeda? Ya, narekko natanai ku duae malaika, "Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma imamuk wa man ikhwanuk?" Kul, podangi makkeda, "Allahu Rabbi." Ya, Puang Allah Ta'ala puakku. Ya. Itu kan setiap syahadat tasyahud dalam salat itu menunjuk itu. Ini perlu konsentrasi penuh ini ketika kita menunjuk. Musti sibettu ye pajjello sibawa, cappa pajjello sibawa atitta. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya, ko wedding aja nasewa-sewa yengngerang, kecuali pencipta dari segala makhluk. Ya. Jadi ketika kita syahadat, aja na yero makhluk yengngerang. Apa ko makkedaki la ilaha illallah, sandalata yengngerang? Ya, makanya seakan-akan sandal lah yang kita sembah. Tapi yang tembus, yang tembus pada siapa pencipta yang mengadakan segala makhluk itu. Ya. Jadi itu massempajaki nangka pallawa makkuehe. Aku yulle ni mitai soalinna, jago ni tu. Artinya, di balik dari sesuatu yang ada itu, ada yang mengadakan. Di situlah kita, Allah, asyhadu an la ilaha illallah. Ya, yang menjadikan tiada itu menjadi ada. Dia yang maha ada. Ya, Puang Allah Ta'ala maha ada sebelum kata ada itu ada. Ya, jadi Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi, kita selalu bersalawat. Yang kita ikuti hadis-hadisnya, sunnah-sunnahnya. Ya, di situlah. Wa Muhammadun Nabi. Ya, wal Islamu dini, inna dina indallahil Islam. Tidak ada yang paling benar kecuali, ya, agama yang paling benar adalah agama Islam. Jadi, wal Islamu dini, wal Ka'batu qiblati. Ya, de to lao bawa sapui Baitullah, tapi pengakuan secara lisan dan secara hati. Kiblatku adalah Ka'bah. Ya, wal Qur'anu imami, Al-Quran imamku, wal muslimuna wal mu'minuna ikhwani. Ya, selleng orane sedding makkunrai silessurekku. Tappa maringerreng tu tau biasa sisala siba padanna rupa tau, makkedai sala ye. Sala ka biasa. Apa engka tau ewa sisala, padahal wal muslimuna, ya, wal mu'minuna ikhwani. Ya, jadi itu. Jadi, saya ingin arah daripada isi pengajian ini, bagaimana waktu ini di akhir tahun ini, kita ambil hikmahnya, ada awal, ada akhir. Kita lahir, kita pun akan kembali kepada ketiadaan kita, dan itu adalah rukun iman yang wajib kita imani. Akhir tahun ini, kita selalu belajar pada peristiwa-peristiwa sebelumnya. Ya, selalu ada musibah. Dan setiap saat juga selalu ada musibah. Ya. Jadi, jangan kita katakan bahwa iye miasengnge. Karena iman ini luar biasa ujian cobaannya. Ya. Allahumma hdina fi man hadait. Yeloi ri Puang Allah Ta'ala apatiroanna pada toha, ya, atanna iya engke pura nawereng apatiroang. Ya, jadi kita perlu muhasabah ini. Ya, muhasabah. Ya. Dan selama bulan terakhir ini, bulan 12, selalu yang menjadi fokus pesan daripada pengajian saya itu adalah perbanyak bertobat. Ya, bahkan kita disuruh berlomba-lomba. Ya. Ada dua ayat di dalam Al-Quran, nasuruki Puang Allah Ta'ala mapperri-perri lolongi addampenna. Ya, bahkan nasuruki Puang Allah Ta'ala makkabettang. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Ila akhir ayat surah Al-Hadid ayat 21. Magi nasuroki makkabettang? Karena ada batas finishnya itu tobat diterima. Iya. Engka wettunna iyaro tobae na dena natarima Puang Allah Ta'ala. Sementara makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Ya, nigi-nigi tau de namelo toba, majoppo ritu engka na simata nagau bawang alena. Jadi, idi matotu gau bawang aleta. Saya yang menzalimi diri saya sendiri kalau saya tidak bertobat. Sementara Allah Maha Pengampun. Ya. Itajangammenni uleng Ramalang, nappa meloki toba, ya, 30 pi. Kurang lebih, ya, masih, sudah kurang dari 3 bulan. Ya, sudah Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Sudah, sekarang sudah masuk 3 Jumadil Akhir. Pak, tanggal 2 ni nange, tamani 3 ye nange mangaribinna. Ya, jadi kurang ni pora di 30 natama Ramalang. Kalau itu waktu Ramadan ditunggu untuk tobat, jangan sampai daun yang tertulis namata dari Lauhil Mahfuz sudah jatuh malam ini. Dan itu setelah daun jatuh yang ada namata tertulis, yang pas jatuh di atas pahanya Israil, itu hanya tinggal 40 hari umurta ke depan. Jadi, upanna-upanna nangka tau maddenne iyaro daun-daun engkae taroki asenna, pohon yang berada di bawah arasy, ya, maka tinggal 40 hari waktuta tinggal di dunia. Jadi, de nadapi Ramalang. Wah, maddenne ni, wah, jamaah Masjid Islamic Center berinisial N, manrasa, nak? Iyaro kapang ro. Jadi musibah yang paling besar dalam hidup ini, sininna tomatoa malebbi engka hadere, adalah hilangnya iman dalam diri kita. Ya. Hilangnya hidayah itu. Ya. Jadi saya kembali ingin menyampaikan bahwa ada batasan waktunya tobat kita diterima. Tamani wettu kapang? Iya. Kapan batasan waktu itu tobat kita diterima? Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, ya, makkeda Nabitta, "Man taba qabla an tatlu'a asy-syamsu min magharibiha, taba Allahu alaih." Nigi-nigi tau toba, riolo dena pa naturung, apa, namompo matanna essoe pole wattang, ya, makkeda itarima mupi tobana. Ya, maka itu firman Nabitta, "Innallaha azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir." Majupunna Puang Allah Ta'ala natarimai tobana atanna, ma lam yughargir, riolo denapa na nyawana lettu ko tigoro'na. Ya, sebelum sakarat. Ya, jaji dua tanra-tanranna iyaro de natarimai tobata. Narekko mompo'ni matanna essoe pole wattang, de natarimai tobata. Narekko sakaratni, ya, engkani ko tigoro'ta iyaro nappase'ta, de natarimai tobata. Ya, sekarang alhamdulillah, itarima mupa tobata. Innamat taubatu 'alallahi lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalah, tsumma yatubuna min qarib, fa ulaika yatubullahu 'alaihim, wallahu alimun hakim. Ya, jadi narekko engka toba, ya, insya Allah, Allah pun akan menerima tobatnya. Ya, mudah-mudahan kita senantiasa diberi petunjuk oleh Allah untuk menyadari kesalahan-kesalahan atau kekhilafan, dosa kita, untuk senantiasa tobat, ya, dan berusaha untuk tidak mengulanginya kembali, ya, terutama dosa besar. Saya biasa sampaikan bahwa ada itu kesalahan yang sepertinya kesalahan yang menjadi langganan kita. Ya, sering-seringlah istighfar, tobat. Ya, kalau dosa besar, ya jangan terulang lagi. Mudah-mudahan Allah terima tobat kita, senantiasa Allah berikan hidayah untuk beramal, ya, sehingga engka kipada napassalama Puang Allah Ta'ala lettu tama ri suruga pammasena yang hak, khairum minad dunya, walal akhiratu khairu wa abqa, walal akhiratu khairul laka minal ula. Ya. Kebaikan yang tidak ada sebelumnya, kenikmatan yang tidak ada samanya dalam surganya Allah. Ya. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang sudah habis mungkin waktu. Capuni. Tamani saya. Iya. Jadi setiap ada awal, ada juga akhirnya. Ya, nasaba meloni tama waktu naissai, bahkan sudah masuk. Saya mohon maaf pada seluruh jamaah, orang tua kami, saudara-saudara kami. Mungkin inilah pengajian terakhir saya di sini untuk tahun ini. Ya, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita di tahun-tahun berikutnya. Terima kasih, semoga Allah berikan pahala yang melimpah untuk kita. Akhirul kalam, wabillahi taufik wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.